Poème du vicomte de Borelli, capitaine de la Légion étrangère, héros du siège de Tuy Cang, 1895. Très particulièrement, je dédie ceci à la mémoire de Thiebald Streibler, qui m'a donné sa vie le 3 mars 1885. À mes hommes qui sont morts. Mes compagnons, c'est moi. Mes bonnes gens de guerre, c'est votre chef d'hier qui vient parler ici, de ce qu'on ne sait pas, ou que l'on ne sait guère. Mes morts, je vous salue et je vous dis merci. Il serait temps qu'en France on se prît de vergogne à connaître aussi mal la vieille Légion, de qui, pour l'avoir vue à sa dure besogne, j'ai le très grand amour et la religion. Or, écoutez ceci. Déserteurs, mercenaires, ramassis d'étrangers sans honneur et sans foi. C'est de vous qu'il s'agit, de vous, légionnaires. Ayez-en le cœur net et demandez pourquoi. Sans honneur, oh, passons. Et sans foi, qu'est-ce à dire? Que fallait-il de plus et qu'aurait-on voulu? N'avez-vous pas tenu jusqu'au martyr la parole donnée et le marché conclu? Mercenaires. Sans doute. Il faut manger pour vivre. Déserteurs. Est-ce à nous de faire ce procès? Étrangers. Soit, après, selon quel nouveau livre le maréchal de Saxe était-il donc français? Et quand donc les Français voudront-ils bien entendre que la guerre se fait dent pour dent, œil pour œil, et que ces étrangers qui sont morts à tout prendre, chaque fois, en mourant, leur épargnait un deuil. Aussi bien, c'est assez d'inutile colère. Vous n'avez pas besoin d'être tant défendu. Voici le fleuve rouge et la rivière claire, et je parle à vous seul de vous que j'ai perdu. Jamais garde de roi, d'empereur, d'autocrate, de pape ou de sultan, jamais nul régiment chamarré d'or, drapé d'azur ou d'écarlate, n'alla d'un air plus mâle et plus superbement. Vous aviez les bras forts et des tailles bien prises, que faisaient mieux valoir vos hardes en lambeaux. Et je rajeunissais à voir vos barbes grises, et je tressaillais d'aise à vous trouver si beau. Votre allure était simple et jamais théâtrale. Mais, le moment venu, ce qu'il eût fallu voir, c'était votre façon hautaine et magistrale d'aborder le céleste ou de le recevoir. On fait des songes fous, parfois quand on chemine. Et je me surprenais en moi-même à penser, devant ce style à part et cette grande mine, par où nous pourrions bien ne pas pouvoir passer. J'étais si sûr de vous. Et puis, s'il faut tout dire, nous nous étions compris. Aussi, de temps en temps, quand je vous regardais, vous aviez un sourire. Et moi, je souriais de vous sentir content. Vous aimiez, troupe rude, sans pédanterie, les hommes de plein air, et non les professeurs. Et l'on mettait, mon Dieu, de la coquetterie à faire de son mieux, vous sachant connaisseur.
Mais vous disiez alors, la chose nous regarde. Nous nous passerons bien d'exemples superflus. Ordonnez seulement et prenez un peu garde. On vous attend. Et nous, on ne nous attend plus. Et je voyais glisser sous votre front austère comme un clin d'œil ami, doucement aiguisé. Car vous aviez souvent épié le mystère d'une lettre relue ou d'un portrait baisé. N'ayant à vous ni nom, ni foyer, ni patrie, rien où mettre l'orgueil de votre sang versé, humble renoncement, pure chevalerie, c'était dans votre chef que vous l'aviez placé. Anonyme héros, nonchalant d'espérance, vous vouliez, n'est-ce pas, qu'à l'heure du retour, quand il mettrait le pied sur la terre de France, ayant un brin de gloire, il eut un peu d'amour. Quant à savoir si tout s'est passé de la sorte, et si vous n'êtes pas resté pour rien là-bas, si vous n'êtes pas mort pour une chose morte, ah, mes pauvres amis, ne le demandez pas. Dormez dans la grandeur de votre sacrifice, dormez, que nul regret ne vienne vous hanter. Dormez dans cette paix large et libératrice où ma pensée en deuil ira vous visiter. Je sais où retrouver à leur suprême étape tous ceux dont la grande herbe a bu le sang vermeil, et ceux qu'ont englouti les pièges de la sape, et ceux qu'ont dévoré la fièvre et le soleil. Et ma pitié fidèle aux souvenirs unis va du vieux Winderly qui tomba le premier en suivant une longue et rouge litanie jusqu'à toi, mon Streibler, qu'on tua le dernier. D'ici, je vous revois, rangés à fleur de terre dans la fosse hâtive où je vous ai laissé, rigides, revêtus de vos habits de guerre et d'étranges linceuls faits de roseaux tressés. Les survivants ont dit, et j'ai servi de prêtre, l'adieu du camarade à votre corps meurtri. Certains gestes furent faits, bien gauchement peut-être. Pourtant, je ne crois pas que personne en ait ri. Mais quelqu'un vous prenait dans sa gloire étoilée et vous montrait d'en haut ceux qui priaient en bas. Quand je disais pour tous d'une voix étranglée le pater et l'ave que tous ne savaient pas. Compagnons, j'ai voulu vous parler de ces choses et dire en 4 mots pourquoi je vous aimais. Lorsque l'oubli se creuse au long des tombes closes, je veillerai du moins et n'oublierai jamais. Si parfois, dans la jungle où le tigre vous frôle, et que ne branle plus le recul du canon, il vous semble qu'un doigt se pose à votre épaule, si vous croyez entendre appeler votre nom, soldat qui reposez sur la terre lointaine, et dont le sang donné me laisse des remords, dites-vous simplement, c'est notre capitaine qui se souvient de nous et qui compte ses morts.